Oria omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati koira ng'ora ase oborai bwaye naboigo gotiga kong'usanana ase okoenekia obokoreri obuya ime y'ekaunti ya Kisii. Nigo aganirie riberera ria siasa gokeanigwa naboigo koboria abarai korwa ase orogongo rwa Gusii koenekia buna nkobwaterana bare ase okoenekia amagenderero ime y'ekaunti ya Kisii. Nabeire nkoboria Simba Bwarati agambe Gusii buya. Nabeire nkomosorora apunguse riberera, atige esegi, abamura aba akogamba bonsi pi, nabeire nkobaboria batige koreta riberera bosongo eye, ekiagera eke nakio ekiage ki'omogusii. Naende iga iga ase engencho ere seito, igo ntagete komoboria ase amasikani, ekiagera amaene ase ekegusii, simba ninche namosega akaba egavana. Inche namosega, nateemire, naende ningendererete gotema komokwanera. Gusii iga etagete omorembe, gusii tetageti riomana, omogusii iga atagete okomoira ng'ora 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 buna ki? Buna ngoba akoyia. Mogusii tatageti omoyie brrrr, omogusii agogotiga osoe roche. So egento eke nkogekwana because omonto nang'akere esimi okomboria ng'a nkwaigwete oboremo mbore ng'umbu aa bwa omogaka kegesa ng'a ecounty government ekomoura gose inki bagokorera nkabatebia kegesa namanyete noo arenge aria korwa 1974. Gatari bogabibu noo twagachire etinga mathari eh gati oboremo boria gotira aria bwensi nobwa kegesa bwarenge. So ebinto biria okonyora abanto bagokugura. Batourire amaremo aito, naki tokoba omong'ina oyomo iga akwete, akwete ase eng'encho enkoro yamo yamochitwete. Oboremo boria bwa kegesa ninche efamiri yairete nkaenda nkabaretera chititle deed chiarenge saba, nkabaa, nkaba.